nüüd hakkan siis taskuma. Vaatan siis, kas saad. Nii, tagasi redeli peale. Su vasak käsi on vales kohas. See peaks olema laskumisvahendi all. Siin? Jah. Niimoodi, jah, selge muidugi sellest on läksin. Võtli. Minu teine laskumine. Ja vaatame, kas ma olen natuke õppinud. Tahan oma selle põnema keeru ka ära teha. Võtan, kas saan selle kakkama, siis on natuke allpooli kaks juhuks. Natuke oksen. Võtan oogu. Väike. Seina see. Volks käis. Ei õnnestunud. Oodan, et kaamera on ikka paigas. Esimene laskumine, mis tuli paremini mul välja. Kui see. Paigale. Potsti. Selle käis kolks. Vastab, et see asi mulle ei õnnestu. Siis jääb see kord ära. Selle teeme siis Türisalu pangad. Vana inimesel võtab ähkima. Aga mis teha? Kuule, ja sain talle. Juhtus küll ruttu, ma pidi minema hakkama. Et siis tuleb see mul ära. Lõksti. Tuligi ära. See ka. Sorry. Praegu oleks sellega minema läinud.